Kommune Qeqertallip ukiua siulleq 2018 naalluarparput. Aningaasaqarnikkut patajaatsumik inissinnissarput tamaviaarluta tunngavilerniarsimallutigu. Siunissamullu pilersaarusiornitsinni innuttaasunik qinikkanillu qanimut suleqateqarneq aallulluarsimallutigu. Ukiumut nutaamut 2019-imut iserpugut sullissinissamut atikkersorluarsimasutut misigisimalluta suliassagut qilanaaralugit ineritikkumaakkagullu malussarfigilereerlugit. Kommune Qeqertalik kommuninut allanik allaanerusumik aaqqissuussaanikkut kommunalbestyrelsimik aaqqissuussiffigineqarsimavoq. Aaqqissuussaanermi anguniagaavoq allaffissornikkut pisariitsumik innuttaasunut qanilaartumik ingerlatseriaaseqarnissaq kiisalu kulturitsinnut kinaassutsitsinnullu nunarsuarmioqataanitsinnullu naleqquttumik suleriaaseqarnissaq. 2018-imi Kommune Qeqertalimmi innuttaasut atugaanik misissuisimavugut innuttaasunik sullissisutta sullissinnerminni atugaat suleriaaserlu ilanngullugit qulaajaavigisimallugit sulisullu piginnaasaannik akisussaaffimmillu annerusumik piumasaqarneq samminninnerlu ilanngullugit ingerlassimavagut. Qulaajaanerit misissuinerillu 2018-imi ingerlassimasagut aningaasartuutikinnerunissamik silatussaartumillu aningaasanik atuinissamik kinguneqarput. Nunaqarfinni illoqarfinnilu kommunip pigisai atorunnaarsimasut sillimmasiinermut iluarsaanneqarput aningaasartuutikinnerulernermik kinguneqartumik. Sulinermi atortorissaarutinut isumaqatigiissutit assigiinngitsut nutarterneqarput kommunimut aningaasartuutikinnerulernermik kinguneqartumik. Sulisut akornanni misissuinermi paasisatta ilagivaat Kommune Qeqertalimmi sulisut 1000-it missaanniittuni agguaqatigiissillugu ullormut sulisut 150-it napparsimasartut taakkulu ukiumut 75 millionit tungaanut Kommune Qeqertallip aningaasartuuteqarnerani kinguneqartartoq. Qulaajaanerup kinguneranik suliffigissaaneq sulisullu atugaanik aallussinerulernerit aallartinneqarput ullormut napparsimasartut ikilineranni kinguneqariartortumik. Assersuutit taakku taasakka tassaapput Kommune Qeqertallip sipaarniarneriinnaanngikkaluartumik innuttaasut aningaasaataannik isumatussaarnerusumik siunertaqarnerusumillu atuinissamik siunertaqarluni suliai. Suleriaatsit aningaasartuutikinnerunermik kingunillit pisortaqarfinni allanik isumassarsiorfigineqarsinnaanissaannut ammavugut. Aaqqissuusseqqinneq nunatsinni asseqanngitsoq Kommune Qeqertalimmi innuttaasunut suleqatigiinnullumi ukioq 2018 atorparput sungiusarniarlugu, misilittarlugu pitsanngorsarlugulu. Aamma suliffeqarfiit pingasuusut siulleq inoqarfik tassaalluni inoqarfiup illoqarfimmiikkuni nunaqarfimmiikkunilluunniit pitsaasumik sinaakkuteqarlutik ineriartorluarnissaat inuutissarsiortut sulisartut innuttaasut pisariaqartitaannik naammassinnittussaq. Aappaattut suliasseqarfik Inuit inoorlaanit utoqqanngorluni kommunitsinni innuttaaqataasunut sullissinerminni pitsaanerpaanik sullissinissaminnut piareersimasut. Pingajuattullu suliffeqarfik Timitarnilu tassaniilluni innuttaasut minnerunngitsumillu meerartagut inuusuttagullu timikkut tarnikkullu nukittunerullutik peqqissunngorlutillu peroriartornissaannik qulakkeerinnittussaq. Ukioq manna innuttaasut unnersiorlutik sullinneqarnerminnik pitsanngoriaateqarsimanerannik nalunaartalereerput. Sulili aallarnisarfimmiippugut. Kommune Qeqertalimmi innuttaasut ukiumi nutaami suli qilanaarutissaqarput. Aatsaat taama ataqatigiissaagaatigisumik sunngiffimmi sammisassat pilersaarusiorneqarput, sammisassaaleqisoqannginnissaa qulakkeerniarlugu. Sanaartugassat pilersaarusiorluangaanerullutik ukiumi nutaami pilersinneqassapput. Inuulerunerullu iluani Kommune Qeqertalimmi innuttaasunik sullissinissatsinni annertuumik pitsanngorsaallutalu suliaqarpugut. Taamatut oqareerlunga oqarusuppunga suliassarpassuit kisimiilluta kivissinnaanngilagut, ukiup ingerlanerani qulaajaanitsinni paasivarput meeqqagut inuusuttagullu aanngajaarniutinik imigassaq ikiaroornartoq pujortartarnerlu siusippallaamik ajornanngippallaamillu pissarsiaralugit atulersaraat. Tamanna ukiumi tulliuttumi malunnaatilimmik annikillissartariaqarparput. Kommune Qeqertalimmi anaana ataataluinnaanngitsoq aammali aanaa aataakkullu suleqatigissavagut meerartagut inuusuttagullu ajunnginnerpaamik inuuneqalernissaat pillugu. Aamma ukioq qaangiutilersumi sanaartugassanik naammattunik aningaasaliisoqarpoq. Aappaagumut suli amerlanerusunik immikkoortitsisoqarpoq. Kommunini siullersaalluta namminersuutigalugu Kangaatsiami meeqqat atuarfiliortussanngorpugut naammassilluarusutatsinnik. Suliassarpassuit tamakkua kommuni kisimiilluni kivissinnaanngilai, suliffeqarfiit namminersortut, Kommune Qeqertalimmi namminersortunngorumaartussat, sulisartut sulisartunngorumaartussallu suleqatigissavagut sapinngisamik sanaartugassanik amerlanerpaanik naammassiniagaqatigijumallugit. Sulisinnaasut tamaasa pisariaqartippagut sapinngisarput tamakkerlugu suleqataarusuttut suleqatigissavagut kommunitsinnillu tikilluaqqullugit. Suleqatigiinnerli kinguneqarluartariaqarpoq, suleqatissagut kommunitsinniiginnanngillat, ulluinnarni sullissilluassagutta Namminersorlutik Oqartussat suleqatiguminarnerusariaqarput. Allaffissornerujussuup suliat siusinnerusukkut aallartinneqarlutik naammassinneqartussaagaluartut kingaallisartarpaat. Minnerunngitsumillu ilinniarfiit naammattunik amerlassusilinnik naammassitsalernissaat pisariaqartivipparput. Utoqqatsissutit piunnaarlugit ilinniartut naammassisartut amerlanerusariaqalerput. Kommunitsinni allamilumi innuttaasunik sullissisinnaasut amerlanerusut pisariaqartivikkatsigit. Kommune Qeqertalimmi atuartut inaarutaasumik soraarummeeraangamik angusartagaat qaffassarniarlugit iliuusissat assigiinngitsut ingerlappagut. Atuarfinni ilinniartitsisut akornanni masterinik kandidatinillu ilinniagaqarsimasunik arlaqartunik peqarpugut, taakkulu atorluarneqarnissaannut suliniuteqarluta pilersaarusiorpugut. Taakkua ilinniarsimasaat ilikkarsimasaallu atuartunut ilinniartitsisunullu siaruarneqarnissaat pisariaqartipparput. Atuarfinni inerisaasutut taallugu suliakkerneqarnissaat maannagaaq sulissutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni meeqqat atuarfiini kivitseqatigiinnissamik suliaq kommunit tallimaasut suleqatigiissutigisaat maanna aamma suliareruttullerparput. Tamatuma ilagivaa teknologi atorlugu atuartitsinermut periarfissat killeqanngiusattut alakkaamanerulerneri. Angusaqarusuttalu ilinniartitsisunik atuisussanillu piginnaanngorsaanerit assigiinngitsut ingerlappagut. Kivitseqatigiinnissamik isuma pitsaasumik sunniuteqartumillu ingerlanniarparput, pingaarteqarpullu nunarsuarmioqatitsinnut alakkaamaneq pitsanngorsaataasunillu naleqqussaaneq aqqutigalugu isumassarsiornerup kingunilimmik iluaqutiginissaat. Ilaatigut atortorissaarutit iPadsit atorlugit atuartitsinermi periarfissat assigiinngitsut kiisalu nunarsuarmioqatitsinnut attaveqarsinnaanerit assigiinngitsut misissorlugit piareersaavigineqarnerat ingerlanneqalereersoq isumalluarnermi annertuumik pilersitsivoq. Tamatumunnga ilanngullugit misissorneqarpoq meeqqat atuarfiini ilinniartitsisunik atuilluarsinnaanerup periarfissarititaasa paarlaasseqatigiinnikkut kiisalu minnerunngitsumik teknologi atorlugu atuartitsinerup misissorluarneqarnissaat atulersinnaanissaallu. Tassami nalunngilarput ilinniartitsisorpassuit akornanni nukissalinnik peqarluta periarfissamillu aqutsisiuneqarnissamik utaqqiinnartunik. Tamannalu iliuuseqarfigaarput siunissamilu qaninnerpaami ersiutissaat siulliit malugineqarsinnaalerlutillu takuneqarsinnaalernissaat suliniutitta ilagivaat. Meeqqat atuarfiat ilinniarfeqarfinnut kiisalu inuiaqatigiit aaqqissuussaaneranut atatillugu ilinniartitaanerullu qaffassarneqarnissaanut oqallinnermi annertuumik qitiusumik inissisimasoq pitsaasumik sinaakkuteqartinnissaa qularnaassavarput, suleqatigiilluarneq kivitseqatigiinnermillu anersaaqarneq toqqammavigalugit. Kommune Qeqertalimmi innuttaasugut tamatta inisseqarnerput tunniussasaqarnerpullu malugissavarput, akaareqatigiinneq ataqqeqatigiinnerlu aqqutigalugit. Taamaaliornikkut ataasiussuseq naligiinnerlu nukiit ersinngitsut atorlugit misigissavarput. Inuusuttut nukittoruttornerit sulinissaat innuttaasunullu sullissinissaa pisariaqartivippagut. Tamannalu Kommune Qeqertalimmut tamarmut iluaqutaasussatut isigaarput. Tamatta inissaqartinneqartutut atorfissaqartinneqartutullu misigissagatta ersarissartuarnissaa inuttullu ataasiakkaattut pisussaaffiup maluginissaa akisussaaqataaffigissavarput. Ulluni makkunanerpiaq utoqqartatta innarluutilittattalu atugaasa pitsanngorsarnissaa siunertaralugu qulaajaaruttulerpugut. Utoqqartagut innarluutilittagullu ataqqinartumik pissusilersorfigissavagut sumiikkaluaruttaluunniit. Qujanaq ukiumut qaangiutilersumut kommunit qaninnerulerlugit suleqatigiilersimagatsigit, kivitseqatigiinnikkut taamaallaat unammilligassagut qaangerluarsinnaavagut, tamanna aamma atuuppoq kommunitsinnut. Sinerissami mittarfissualiuilikkersaarnerit tapersersorpagut. Tapersersorpagut nunatsinnut iluaqutaassammata. Kisianni mianersorfissaqarpugut. Kommune Qeqertalimmi mittarfissualiortoqarniannginnerata unammilligassaqartippaatigut tigoriartornissatsinni. Innuttaasut kommunitsinni amerliartorput nuannaarutigeqisatsinnik. Amerliartornerput unikaallassanngippat Namminersorlutik Oqartussat, Royal Arctic Line, Tele Greenland, Royal Greenland, Polar Seafood suliffeqarfissuillu allat ataqatigiissakkamik ingerlaqatigiinnissaat pisariaqartippagut. Tamatta suliassarput suliarilluarutsigu ukiuni tulliuttuni kinguariarata malunnaatilimmik siuariartorsinnaagatta. Kommune Qeqertalimmi innuttaasut tamaasa sinnerlugit ukiortaami pilluaqquassi, qanortoq ukioq nutaaq tamatsinnik angusaqarfiulluarili.